Ma io ci tengo, eh. A me ogni volta che viene lo devo salutare, è una cosa, non so, è come un bisogno. Davvero, eh. È emozionante tra l'altro.